Jean-François Roy. Le 55 de Michael Paulduc. Le 460. Jean-François Poisson. Le numéro 3355. Paul Guy. Le 79. Serge Main. Ce qui complète cette première course. La présentation dans quelques instants. Et voilà le final de la deuxième course, catégorie victime. Pour l'instant, c'est comme oui.
Oh! 460. Ça fait 3 fois qu'il regarde, ça fait 3 fois qu'il a plus de vous. Let's go! 79! Je me prends bien deux là-dessus, moi. Attention, le temps de 3, Ouais, c'est bien. Son dernier mot. Le numéro 79, Serge Morin. Le 355, Paul Vecina. Let's go! Let's go! Let's go! Pas question qu'on laisse tomber ce gars-là. Let's go! On y va pour un autre tour. Oui, vas-y, mon grand. Let's go, let's go, let's go. Come on, let's go! Go. Donne-moi un autre vie. Avance. Yes. Oui. Regarde me. Wow. OK, let's go. Le numéro 3 de 33-55. Paul Vecina. Ça arrive tout le temps, là? Ben, c'est l'enfer. Le monde va rentrer jusqu'à 10h à soir. Ça va être l'enfer. On fait des courses avec les lumières. Oui, il y a 4 heures. Hey, j'ai envie de, en même temps, faire un appel à tous. Pour quiconque est au courant des remparts de Moncton, on aimerait avoir un petit rappel de ça, un petit suivi pour...